Við erum velkomin í sjónvarpsþáttinn 433 hér á Hringbraut. Íslenska kallarlandsliði knattspyrnu hefur hafið göngu sína á þessu ári. Liðið leikur nú tvo æfingaleiki í Portugal. Það byrjaði í gær á móti Eistlandi og svo var það Svíþjóð á fimmtudaginn. Við verðum hérna með Arnar Þór Viðarsson á eftir. Við ætlum að byrja að ræða við vinstri bakurinn Davíð Kristján Ólafsson. Davíð, vertu velkomin í þáttinn. Takk kærlega fyrir það. Heyrðu, bara byrjum á leiknum í gær. 1-1 jafntefli á móti Eistlandi. Hvernig fannst þér þetta? Bara þarna eins og mér hefum sagt það bara svekkelsi og smá svektir og þetta var kannski fyrirhálfleika var þetta þarna við tölum að vorum smá treyir í að gera það sem við lögum upp með svo hvernig leið og í seinni hálfleik fyrir að byrjum kannski að gera aðeins meira að fara bakvið á og leið við farin bakvið að þá myndast pláss fyrir framma og þá settum við og í pressuna settum við hvernig meiri þunga yfir að þeirra vallarhelming og hefðum í rauninni geta hefðum bara getað unnið hennan leik ef hann hefði verið kannski aðeins lengra þá hefði líklega stundið hennan leik Já, þetta er kannski verið pínulítið sagan undanfarna mánuð þegar að fá hauga færum og tækifærum til að skora það en svona vantar að reka smiðsökið á þetta Já, ég held að það er bara hérna held að það sé eins og þú segir, það rétt sérstaklega eins og hérna Baltic Cup og þá var svolítið svo leis og eins og þegar það kemur þá kannski skoru við nokkur. Já, það fer að detta. Ég meina, af hverju varstu ekki í byrjunarliðinu í gær? Hvað var í gangi? Ég byrjaði ekki. Alltaf bara sáttur að vinna og ógustlega gaman og ég tek því bara. Já, menn og þú sagði mér að áður við fórum í þetta okkur búin að vera í 42 daga í fríi, jólafríi. Ertu svona bara að koma þér í gang aftur eftir frí? Já, ég reyni. Ég reyndi að æfa bara eins vel að gata heima en ámsverði. Í svona þannig sé frí, þannig að það er gaman að koma aftur hingað og fá tvo leiki hérna og fara síðan aftur út og byrja að koma nýjan þjálfara þar, þannig að gott að vera smá svona aukastandi þar. Já, menna fyrir sjálfa þig síðasta ár hjá Kalmar, þú getur farið aðeins með þig gegnum okkur, þetta gekk ekki bara svona meir og minn allt upp það sem þú hafði vonast til? Jó, í raun, það var bara einna, ég var bara kom sjálfum smá óvart, ég var reynskilinn, það var Ég kem hann út og nýtt félag og hérna markmið mitt var bara að byrja að spila þar og reyna að spila það leiki. Svo hvernig gengur það upp og við gerum bara mjög vel í deildinu og varum að spila flotta fótbolta og svo kemst ég inn í hérna þennan landsglugga hann sumarið og fannst mér bara að gera frekar vel þar líka og þannig að ég myndi klálega að segja það. Þetta hafa bara verið mjög gott ár fyrir mig. Og ég meina þið endi í fjórða sæti í sænsku úrvalsdeildinni Kalmar var það framar svona vonum og væntingum og spám? Ég sko, þegar ég tala það, sko ára áður, áðurinn ég kem, þá erum með hennan Henrik Grítsson þjálfara sem að kemur inn með miklu meiri svona playable fótboltastíl og þeir eiga víst mjög gott árið áður og enda þær í sjötta sæti og þeir sem tala það að fjórða sæti hafa bara verið mjög, mjög flottur árangur fyrir Kalmar það sem þetta ekki einhver stærsti klúbun í Svíþjóð en með hvernig við spilum núna og hvernig við spilum undir honum að þá fannst mér bara eiga fyllilega að skilja þetta fjórðasæti. Og meina kemur til Kalmar frá Álasund í Noregi var það finnst þér að vera mikið skref upp á munur á sænska og norska fótboltanum? Ég náttúrulega lendi í spilum þetta tvö tímabil í fyrstu deildinni. Já. Og ég spila reyni bara eitt tímabil í efstu deild og það ekki tímabil til að tala um. Það var reyna bara í reyni fekk ekki að pröfa að spila efstu deild. Það var maður snerti boltan tvisvar í leikjum og svona. Þannig að skref upp og ég bara félagslega séð og kannski bara leikmenn og mér varst bara meira í Svíþjóð og í liðinu sem ég í núna. Það meira bara að vinna að spila eins og lið og miklu betra lið á velli. Heldur en það var kannski aðeins meira svona einstaklings í Noregi. Það sem menn voru kannski og þeirra náttúrulega eins og gerast þeirra gengur illa þá bara menn og þeirra að gera allt sjálfur og þannig að skrefa upp og ekki, ég veit það ekki, þetta er bara alltaf í mín tilfinningu svo að þetta er betra fótboltaleik. Já, og ég meina þér öllvæslega líður vel í þessum klúb? Já, 100%. Já, meina þegar þú varst í Noregi var svona þessi þrjú ár þar að var stundur að tala um hvort þú væri að Mögulega kannski að koma heim aftur, var það einhvern tímann möguleiki sem varst að skoða þú varst í Álasund? Nei, það var aldrei af borðinu, það var meira bara með langa þegar ég kem að út og ég tekið það síðast tímabil, það langar maður bara að reyna að gera eins vel og ég gat og síðan sjá hvað gerist og ég var ekkit, ef ég hefði farið heim þá hefði það ekkit verið ekkit eitthvað stress en það var meira með langa að eiga gott tímabil, ég vissi að ég myndi eiga gott tímabil fyrst heldana þá ætti ég alltaf möguleika á að mögulega fá klúbi í efstdeildinni einhvers staðar annars staðar. Og svo enda ég raunni í Svíþjóð sem að held ég henda mig bara mjög vel sem
fótboltamanni. Nákvæmlega. Og þú myndist aðeins á það áðan svona hvernig þú komst inn í landsliði á síðasta árið. Það hafa svona væntanlega verið bara mikið gleði efni að ná að festa sig einhvern veginn í sessi í landsliðshópnum frá með síðast sumri. Já, 100%. Þetta var en ég veit samt að þetta fljótt að koma og þetta fljótt að fara líka. Já. En ég veit ég að byrja á að staða mig vel með Kalmar og ef ég geri vel þar, þá á ég mögulega á að vera í kringu landsliði og ef ég stend mig vel þar, þá, þá næ ég vonandi að halda sætinu minni hann. Meina, finnst þér vera liðið vera að bæta sig, þetta komum við að erfiðir kaflar hjá landsliðinu, en úrslitin svona með haustinu voru betri en á undan, finnst þér þetta vera nálægt í að smella saman allt? Já, ég kem ekki með mikla reynslu frá mér, en ég finnst að bara með að við hefum léttilega getað unnið þessa leiki í Baltic Cup 5-1, 4-1 með farin sem við fáum og um leið og það held ég hefði komið og þá hefði kannski það þetta verið kannski aðeins verið sér braður á þeim leikjum og sama og í gær. Mm-hmm. Þannig að ég klálega minnst það fullt af ótrúlega góðum fótboltamönnum minna og bara betri tímar framöndan held ég. Svíþjóð og á fimmtæði þeir eru með ansi ungan hópi, það séu tveir að þrír leikmenn sem eru fættir fyrir 2000, þeir eru að spila ungu strákum, það er einn annað, samir þinn Karl Gustafsson, er þið búin að vera að spjalla eitthvað saman? Já, klálega, við erum góða félagar og hann er flottur leikmenn, svo er líka einn nasi sem var á láni hjá okkur frá Malmö. Já, ok. Hann líka þinn í vil, hann sé líka fættir 2002, þetta eru ungi strákar og þeir séu bara með flott lið og verða flottir. Áttu að vona á, menn þetta sýndist að þeir rendiður hóprundin menn svona úr stærstu liðunum í Svíþjóð, áttu vona á erfiðum leik? Já, ég hef ekki séð mikið, þetta eru bara í svipuðum gír og við, ég raunin, þetta eru mikið af nýju leikmönnum sem kannski ekki meira með mikla reynslu, þannig að það verður bara skemmtilega leikur, þeir ættu að geta eitthvað, þannig að það verður skemmtilega leikur held ég. Svona rétt í lokin bara komið upp í hausinu, völlurinn í gær, allan að virkaði sjónvarpi ansi þungur og bara lélug, hvernig var að spila á þessu? Já, sko, ég kall mér aðeins og okkar er bara nákvæmlega svona, ég er frekar með þessu sjálfur, sko, en jú, þetta var, þú getur ekkit, við erum bæði leiðin að spila á þessu, þetta er kannski ekkit, ég spila á betra grasi, en ekkit eitthvað til þess að þessari vælindan, sko. Nákvæmlega. Davíð, takk fyrir spjallið bara og gangi þér allt í heim. Takk hérlega. Við ætlum að vinda okkur í stuttar auglýsingar, svo kemur Arnar Þór Viðarsson og ræði við okkur. Sólok sumar 2023. Sólarferðin þín er með Úrval útsýn. Bókaðu allt á einum stað. Á úrvalútsýn.is. Útsala í Ylva 20-50% afsláttur. Ylva Kauptúni, Akureyri, Selfossi og ylva.is. Já, velkomin til baka úr auglýsingum. Davíð Kristján Ólafsson farinn að undirbúa sig fyrir leikinn gegn Svíum á fimmtudaginn í sætið sestur Arnar Þór Viðarsson, landsliðsþjálfari. Arnór, viltu velkominn. Takk fyrir. Heyrðu bara leikurinn í gær, hvernig? Búin að greina nú eintalega hvernig horfir þetta við þér svona degi eftir? Kaflaskipt. Tók okkur 15-20 mínútur að svona ná áttum svolítið. Vorum að prófa nýtt leikkerfi. Uh-huh. Og þannig að voru svona ég bara óanæði með hvernig við byrjum leikinn, vorum ekki alveg að svona finna þau svæði sóknarlega sem að við vildum vera að finna, vildum reyna svona snúa þeim aðeins. Uh-huh. Það var svona gameplanið vegna þess að völlurinn var frekar erfiður til að spila mjög hratt meðfram jörðinni, þannig að við vildum við raunum komast inn fyrir þá, náðum því ekki. Mm-hmm. Og þá svona sama með varnarleikinn, vorum svona ekki alveg að ná að tikka þá. Mm-hmm. Fyrsta korterið, en svona eftir það þá var ég bara tiltölulega ánægð með hvernig við spilum þetta og við svona náum að skapa okkur
mörg færi og en hefðum að sjálfsögðu vilja bara skora fleiri mörg. Mm-hmm. Þannig að þetta var svona afar margt í ákvætt í þessu en fullt af hlutum sem við sáum að við getum lagað. Nákvæmlega. Menn og minnist á taktíska uppleggið að í sjónvarpi virkaði þetta svona 4-4-2 með einhverju tígulmiði. Var það hugmyndafræðan og hvernig fannst þér að komast út? Já, það var hérna hugmyndafræðin í gær 4-4-2 með tígul á miðjunni og svona í rauninni bara við höfum verið að vinna núna í 2 ár í 4-3-3 og við erum að fara núna bara inn í mikilvægt ár og við viljum ekki verða svona kannski fyrirsjáanlegir þannig að við viljum líka eiga möguleika á að gera aðra hluti. Ísland er náttúrulega líka bara að við höfum verið að spila mjög mikið með 2 framherja undanfarin 10 ár og þannig að þegar við skoðum hópin okkar sem við erum komnir með og svona hvar menn að spila og hvar styrkleikarnir liggja hjá okkar leikmunum þá held ég að þetta gæti bara líka henta okkur mjög vel í ákveðnum leikjum og til þess að svona í rauninni vera tilbúni með það ef við til dæmis myndum vilja gera það núna í marsklukkanum þá mikilvægt að þess að æfa það þó að kannski hópurinn sé ekki nákvæmlega þess að sami og verður í mass en þá getum við sem teimi líka svona unnið út frá því og séð hvað við þurfum að passa okkur á ef við myndum nota þetta leikjörum. Mm-hmm. Myndist aðeins á vallarastæðunarnir í byrjun að allan í sjónvarpi virkaði svolítið þungur og laus í sér, gerði það bara kannski báðum liðum nokkuð erfitt fyrir að spila eitthvað svakalega fótbolta? Já, þetta var bara búið að rigna mikið hérna. Yfirleitt ættu við nú að geta komið hérna til Portugals og fengið frábæra aðstæður en það var rigning hérna yfir öll jólin og öllum var bara blautur og bæði eistarnir eru búin að vera hérna einhverjum, held ég, 3 lengur heldur en við þannig að þeir voru búin að æfa held ég 4 æfingar auka á vellinum. Við vorum með 2 æfingar á vellinum og þá er þetta bara eins og þetta er en hérna það getur líka bara alveg verið þannig aðstæður til dæmis út í Bosníu í mars, þannig að við hérna erum svo sem ekkert að kvartu við því, þá var eins og ég sagði planið að spila aðeins öðru sem fótbolta og við þurfum bara að læra að gera það frá fyrstu mínútu. Nákvæmlega. Ég meina, sérstaklega seinni álega gerð, það meina fullt af fínum sóknarlótum þar sem þeir eru að bara búa til talsvert mikið af hættu, svona vantaði bara að reka síðasta naglan á þetta til að þetta hefur geta verið nokkuð þægilegur sigur. Já, já, við fengum alveg nóg mikið að færa til þess að klára hann leik, það er alveg ljóst, en hérna, það er samt bara ákveðnir hlutir sem að snúa svolítið að svona kannski match management sem við þurfum að læra, það er að lenda undir á móti svona liðum, það er óþarfi, við hérna í rauninni gefum frá okkur boltan, markið sem við fáum á okkur, kemum við aftur að þessu fyrsta korteri, fáum 2 færi á okkur sem er bara of auðvelt, það er svona hluti sem við þurfum að laga, þetta snýra match management, sóknarlega séð eins og segir, sérstaklega seinna áleikurinn fengum við bara fullt af færum, klúrum náttúrulega víti líka og hérna, en þetta er svona svolítið tengist því sem við sáum í nóvember í seinni 2 leikjunum, þegar við vorum að spila á móti Litáen og Lettlandi, þetta eru leikir sem það sem við erum að dominera, mikið með boltan, ég heldum að vera með yfir 65% boltan í gær. Þannig að það þarf að klára færin sín og það þarf að hérna, ná að loka leikjum og það er bara eitthvað sem við erum meðvitaður og ætlum okkur að læra og laga sem fyrst. Við þurfum að læra rætt vegna þess að svo sögum á hann, þetta er mikilvægt ár. Já, ég meina, maður bara fór yfir síðustu leiki, við skorum bara orðið og vítum, er það einhverja, meina, fyrst er að fara að þrá eitt margur opnum leik, svona, hvernig að sjá þetta gangu upp? Já, já, ég var alveg til í 2-3-4 mörkur opnum leik, sko. Það er bara, það er ekkert bannað hjá mér að skora opnum leik. Hérna, nei, það sem er kannski mikilvægar í þessu er að við erum að skapa færin, en hérna, þú veist, þetta er bara detta og hérna, veist, ef við værum ekki að skapa neinn færi þá hefði ég meiri áhyggjur, en hérna, þú veist, við skorum úr einhverjum 15 vítum hana í Baltikum og hérna, en klúrum í gær, þannig að hérna, ef ekki segja bara það, við frá og með einum í dag þá fyrir við að blanda þessu, skorum bæði úr vítum og opnuleik. Nákvæmlega, Andri Lúkas, hann klikkar á fyrirspundinu, hann var hans í hugaður að fara aftur á punktin því að Sveit bróður hans var nú fljótur að rífa á boltan, hann tók hann bara af hann, var hann vítaskyttan í gær bara?
Já, Andri var vítaskeytan í gær og ég veit nú að Sveinnarum var ekki að taka boltan af bróður sínum til þess að taka vítið. Hann var að taka boltan af honum til þess að hjálpa honum. Hann tók boltan af honum og hann slappaði bara þess af. Einbeittur, ég skal hérna, vera decoy hérna og svo kemur bara og klárar þetta og það sýnir bara líka úr hverju Andri Lukas er gerður. Hann er mikill markaskorari og til dæmis þessi leikur í gær, við tala mikið það, þetta séu mikilvægir leikir fyrir unga leikmenn, þessi leikur í gær fyrir Andri Lukas er mjög mikilvægir að spila 90 mínútur, að ég held í fyrsta skipti með landsliðinu, þannig að þetta eru allt hlutir sem að við setjum í bakpokan hjá okkur og hérna, við erum vissir það að þetta séu hlutir sem að muni skila Íslandi árangri í framtíðin. Nákvæmlega. Men Andri Lukas steig skrefið í meistaraflokks fótbolta ef maður má orða þannig á síðasta ári yfir til Svíþjóðar. Kannski svona vantaði pínlítið að fá fleiri tækifæri. Voru það vonbrigði að hann spilaði lítið þennan seinni hluta í Svíþjóði fyrra? Ég held að Andri hafa nú bara verið mest svektur með það sjálfur og það er bara nákvæmlega þessi hluti, það er þessi fullorðins fótbolti að maður þarf að byrja að spila hann einhvern tíma og hann er bara að fara núna inn í mikilvægt ár og ég full að trúa því að hann er eftir að spila fullt fyrir Nörðsjöpingi ár og hann er bara einn og okkar efnilegustu leikmunum eins og flestir vita en menn þurfa líka að taka þessi skref og hérna en það sem er kannski mjög sterkt við Andri Lukas er að hann er rosalega viljugur sjálfur og veit þetta, hann er með ákveðið plan í haustnum hvernig hann vill hafa sinn feril og það að fara frá Real Madrid yfir í liðis og Nörðsjöping það segir líka bara það að hann veit alveg nákvæmlega hvað hann vill, hann veit hvernig hann vill fara þessa leið og ég er full að trúa því að hann er eftir að eiga frábæran feril. Mm-hmm. Guðlaug Viktor Pálsson var í byrjunarliðinu gerð fór út af meiddur, var það eitthvað til að hafa ágjur af þau meiðsli? Nei, hann tóknaði bara, það er bara smá tóknun og sem verður náttúrulega til þess að hann getur ekki spila með okkur á móti Svíjónum en hann verður klár, er að fara bara núna í sitt undirbúinnstímabil með DC og byrjar, ég held að þeirra deild byrji bara um miðjan febrúar, þannig að hann verður vonandi bara í topp leikformi þegar kemur að glugganum í mars og þannig að náttúrulega bara því miður getur hann ekki verið með okkur á móti Svíum, hann var einn af þessum tveimur leikmönnum í gær sem að hann og Arnór Yngvi voru þeir sem að höfðu kannski svona, ég held að þeir hafa verið einu sem, jú og Andri Lukas, þeir voru með fleiri en 10 landsleiki, aðrir eru svona að stíga sem fyrstu skref og hérna, þannig að það er bara því miður getur hann ekki verið með okkur en hérna, það kemur maður í mannstað og við hérna, eins og sem að hann reynum að læra af því sem að ekki fór nú vel í gær og reynum að bæta það í leikleysins fyrir 25 dæmi. Myndist á Arnór Yngvi, hann hafði ekki verið í landsliðinu í 9-10 mánuði, félagaskipti og fleira sem höfðu svona komið í vegferði þar, hann komið hungri aftur til að vera í landsliðinu? Já, ég held að Arnór hafði alltaf haft hungrið, hann hérna, eins og þú segir sjálfur, hann var á kannski svolítið erfum stað fram eftir ári fyrra, leik kannski ekki alveg neitt rosalega vel í Bandaríkjunum, en maður sá strax sem leið hann var kominn til Svíþjóðar að þá var þetta gamli góði Arnór Yngvi sem er bara mjög góður fótboltamaður og getur spila marga stöður og þá var til dæmis þess vegna vildi við fá til dæmis Arnór Yngva inn í þetta verkefni þó hefðum bara fengið leyfi frá Nörðsjöping til að fá Nörðsjöpingstrákan í einn leik til þess að prófa að hérna, hann var í sexunni fyrir framan vörnina í gær, við vildum svona prófa nýja stöðu með hann og hann sýndi það bara í þessar 45 minntu sem hann spilaði að hann þurfti líka að fór út af með hausverk að hann getur leist bara margar stöðu fyrir okkur og er einn af okkar einn af mörgum góðum fótboltamönnum sem eigum. Mm-hmm. Heldur betur, Nökkvi Þeir Þórisson spilaði sinn fyrsta alansleiki í gær, hann í fremstu vílinu, hvernig hefur hann komið fyrir sjónir? Bara mjög sama þar, Nökkvi náttúrulega stóð sér frábælega á Íslandi síðast sumar og hefur verið að gera hérna, spila vel með Berskot í Belgíu og hann var bara mjög flottur og það var sama þar, við fengum leyfi frá Berskot til að fá hann í einn leik, þeir eru deildinu þeim er að byrja núna aftur held ég bara núna á miðvikudag 15. þannig að hann spilar heldur ekki seinni leikinn en Nökkvi hefur bara gífuna hraða og mikil dýft í hans leik og það var
koma aftur að því það sem við gerðum ekki kannski fyrsta korteri í gær var að nýta hans styrkleika að setja hann inn fyrir vörnuna og leifa honum að hlaupa. Þannig að við vorum bara mjög ánægð með hans leik og hérna þetta er svona fyrsti landsleikurinn hans eins og þú segir og bara mikilvægt fyrir alla þessa stráka að kynnast umhverfinu og fyrir okkur teymið að kynnast þessum leikmönnum og sjá hvar þeirra styrkleikar liggja og hvar við getum notað á. Mm-hmm. Patrik spila allan lengur í markinu gær, verða Hákon og Fredrik kallaði til leiks á fimmtudaginn. Það geti verið. Menn mun allir leikmenn í hópnum fá að spila í þessu verkefni? Við leggjum alltaf upp með það. Mm. Að hérna, við erum ekki að fara í áttadaga ferð og láta menn bara æfa. Það er alltaf ætlunin að leifa mönnum að spila og það er alltaf ákveði plani gangi, hvort allir byrja inn á eitt leik eða tvo leiki, það er kannski ekki alveg pottjétt, en já, mér þætti mjög sjálfur að vera leikmaður og myndi koma í svona áttadaga ferð að fá ekki eina mínútu, þá er ég helviti fúll. Meina, hvernig verður planið fram að fimmtudeginum fyrir Svíþjóðarleikin? Hvað viltu sjá bæta? Já, við tókum hérna bara í morgun, tókum við leikinn frá því gær og tókum fund og lokuðum þeim leik, fórum yfir þá hluti sem við viljum gera betur. Það var æfing á það og það var bara þeir sem spiluðu í gær fengu smá endurheimt og aðrir fóru út á völl með okkur og tókum góða æfingu. Strákarnir eru síðan bara núna í fríi, seinnipartinn í dag og hérna, einhver er alltaf nú að fara núna á Svíþjóð og Finnland á eftir og sjá þann leik. Aðrir taka kannski einhverjar nokkrar holur í gólfi og síðan er bara frá með morgundeginum er hefðbundið landslisplan. Það er matur og fundir og æfingar og aftur matur og aftur fundur og þetta hundleiðilega hótellíf fram að leik á fimmtudegi. Svíarnir eru með lið, flestir af leikmannum bara spila í betri liðunum í Svíþjóð og þeir eru með mjög ungan hóp, ég held að séu tveir eða þrír útileikmenn sem eru fæddir sem eru fæddir 1900 eitthvað, aðrir eru fæddir 2000 og eitthvað, þetta er ungt lið sem eru með, ertu búin að hversu gott er þetta sænska lið sem þeir eru áfram með þetta? Já, þannig að ég held að það sé kannski helsti munurinn á Svíunum og Eistunum, ég held að Svíarnir séu svolítið svipaðar og við akkur núna, þeir eru að taka saman hóp sem að hefur ekki spila mikið saman. Mm. Það er alltaf, það tekur alltaf smá tíma að púsla saman hópi sem er ekki vanur að spila saman. Eistarnir hins vegar eru til dæmis með nánast alla sína leikmenn og einhver er með nánast 150 leiki og aðrir með 90 og 100, þannig að það er svona kannski held ég það sem að held að Svíarnir liggi aðeins nær okkur hvað það var það núna í þessari ferð. Og aftur ég hérna get voru lítið sagt það vegna þess að ég er náttúrulega aldrei séð þetta sænska liði spila, þannig að ég ætla að fara á leikinn og eftir og við hérna þegar við erum búin að sjá það þá getum við svona kannski aðeins séð hvað þeir eru að gera og hvað þeir vilja að gera og hérna ég held að það sé bara mjög jákvætt að þeir séu með marga unga leikmenn, það er nákvæmlega sama og við erum að gera, við erum að taka all nokkra leikmenn hérna með okkur sem eru að stíga upp úr 21 og sliðinu og eru svona spila kannski sem fyrst annan eða þriðja landsleik og hérna það er bara mjög jákvætt og er eitthvað sem að held ég að þessi janúar verkefni eru fyrir. Og ég meina þegar við ræddum saman einn desember á tölugun og umennan janúar glugga, hverju hann ætti að skila kannski einn til tveir leikmenn sem getur bankað á dyrnar þegar allanslis hópurinn kemur saman, er einhverjur að stimpla sig inn? Já, já, það er aftur, ég hérna er búin að vera mjög hérna ánægður með allan hópinn og úst, væri kannski frekar ósangjanda með núna að fara að nefna einhver eitt eða tvö nöfn. Ekki að byggja það, heldur bara hvort að með það standa. Það er bara, þú veist, ég get alveg sagt það nú þegar að ég er búin að vera mjög hérna impressed svona með ákveðna leikmenn sem hafa sérstaklega tekið skrefin og ég er kannski líka mjög, það sem mér finnst vera mjög ánægjulegt er að ef ég líki þessu við til dæmis janúar verkefni í fyrra, við fórum til Tyrklands, að þá finnst mér bara mjög margir leikmenn og liðið líka búið að taka mjög góð skref og ég held að það sé ekki bara það er sem er búin að spila landsleiki, ég held að ef við bara tökum Blikana og Víkingana, þeir eru bara búin að taka flott skref í deildinu og Evrópukeppninni í fyrra sem verður til þess að þessi leikmenn eru bara orðnir betri. Mm-hmm. Og meina þetta er svona síðustu æfingaleikindir fyrir þetta mikilvæga ár, þegar það er nú að slípa allt saman og verði klárið í slaginn í mass.
Já, við verðum klárir í slaginn í mars. Það er, ég er alveg pottitur af því og hérna og aftur. Ég, þess vegna er ég ánægður að geta nota þetta verkefni bara eins og tölum við máan með í öðru leikkerfi til þess að prófa ákveðna hluti að því ég veit að þeir leikmenn sem að við vonumst þess að geta fengið í mars að þetta leikkerfi gæti til dæmis henda okkur mjög vel í leiknum út á móti Bosníu en og aftur ef þú ert með eitt eða tvö leikir sem við getur svona aðeins skipst á þá gerir það líka erfiðara fyrir andstæðingin að leikir en okkur þannig að það bara hluta þessu líka. Nókvælega Arnar, takkilega fyrir spjallu og gangi ykkur vel á 15. Takk fyrir. Við verðum aftur einna eftir viku þangað til. Verið þið sæl.